Tiaru mai to mo boite gasi to karna indine kong tedirais nen kong pastaricha mosani onole senge njumwanda nditu buyaba kana kuniru enkoro kanisa ya mo karoko cha kokole kan ninjenge tarona ende njenda randi kulimo kujimutwa andi buyama na sokor so njitimbu atia mangerero anataka ngika andi dupole moyo msiembu ya kwa kwanire na etabunge senge njonga njete county yane garwana chiwe sabona ale tatenya mira njia nyakorole kana kesi ntwasu gete koru 5.2 billion wono chiwe se chirichi ko bagune serikali enene chaikire 6.3 billion moko ngagere ngo biye sai ne se chio njire na changeru koru county chinde maite koro mo wakiri na bokoro sio munu kwade tebe na ndanga bangai na ringa nyamira ntole mageka tabeka na county chinde komine ya moto kawai komine ibere chiwe sana chio mheshimiwa ate abachire 371 million chama gendera koroshi jagitali ya keroka nitabeti na omongi na mama nyamukamia rwari ye miake menge yona botuta getemoro shinye gitali ende na injaga kuba kampu atoma edeke menye tamutamo ikeroka na ndani mo wanjero siwe lakini jirina ende jigotigaro yo minto nyambega tete mosabe mugaba no ri umwebere yegwe otwa tagete ngachibesa chiria ayimo kichira kilomita ne chibaisa no iga otobekero erami kero mwaka nalika na njenda ile report card bunge ntebenga nyamira ya kodreki ya mwamire mugwanjira nabwo ige inere message yokanda na koirere mo governor erinde tonyakoenda go chimutwa